Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Патриархӑн юбилейне халалласа ентешсем пурӑнакан регионсенче ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ҫак кунсенче Тутарстан Республикинчи Кӑнна Кушкине хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Иван Яковлев ҫуралнӑ Кӑнна Кушки ялӗнче уяв хыҫҫӑн уяв йӗркелеҫҫӗ. Сӑлтавӗ те тупӑнсах тӑрать. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫавра ҫулӗсӗр пуҫне ҫак ялтан тухнӑ Иоаким Максимов-Кошкинский кинорежиссер ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех Кӑнна Кушкинче ӳснӗ Александр Алгапа Тихон Питеркки ҫыравҫӑсем 105 тата 115 ҫул, Анна Казакова юрӑҫ 115 ҫул тултарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарстанри чӑвашсен пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ ентешсене ял пуҫӗнченех юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Уявра ҫанталӑк та хӗвеллӗ пулчӗ. Савӑнӑҫлӑ кун Кӑнна Кушкинче хӑтлӑ кану паркӗ уҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен хастар ҫыннисем пулӑшнипе шкулпа Иван Яковлев музейӗ ҫумӗнче нимелле тунӑ. Пысӑках мар кӳлӗ тавра илемлӗ тротуар сарнӑ. Айккипе Теччӗ районне кӗрекен 16 чӑваш ялне халалласа пӗчӗк ҫуртсем вырнаҫтарнӑ. Кашнин умӗнчех тарават халӑх хӑнасене кӗтсе пуян сӗтел витнӗ, кӑвайт ҫине хуран ҫакса вӗри апат хатӗрленӗ. Асаттесен, асаннесен йӑлине тытса пырса ҫак уява хуплу, икерчӗ, тӑпӑрчран пӳремеч, хуран куклийӗ, юсманӗ те, кукӑльсем тӗрлӗрен пӗҫертӗмӗр. Сӑра вӗретсе килтӗмӗр. Сӑри питӗ кӑпӑклӑ, питӗ сӗтеклӗ, питӗ тутлӑхлӑ пулчӗ. Кунтах чӑвашсен авалтан пынӑ ал ӗҫӗсемпе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан куравсем ӗҫлерӗҫ. Ку станок пуррисен ҫарамас ҫӳремен. Кумпа тӗртнӗ, авӑрланӑ, тӗртнӗ, тӗрленӗ. Кӗсен акӑ турӑмне ҫакаканнисен, турӑм ҫаккисен, кӗсен ал шӑллисен. Пӗр педальне пулсан ҫӗкленет те, ҫип кӗрет те тата ӳссе пырать. Ҫакӑнпа ӗҫлесе хырӑмсе тӑрантарнӑ. Уяв лапамӗнче йӗри-тавра чӑвашлӑх туйӑмӗ тапса тӑчӗ. Чылай ӗмӗр тутарсем хушшинче тӗпленсе пурӑнакан ентешсем тӑван чӗлхене манса пыракан ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Тутарстан Республикинче ҫуралнӑ пулсан та чӑваш чӗлхине манмастпӑр, ӑна упраса пурӑнатпӑр. Атте-анне те пирӗнпе чӑвашла калаҫать, уявсем те пирӗн, пирӗн чӑвашла иртеҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев пирӗн ентеш пулнӑшӑн эпир питӗ мухтанатпӑр, хавхаланатпӑр. Уявра уҫнӑ ҫӗнӗ сцена ҫинче чаплӑ концерт кӗрлерӗ. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем вара пухӑннисене Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Уяври хӑна-вӗрле кану паркӗ Кӑнна Кушкишӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш халӑхне ҫӗклекен чылай ятлӑ-сумлӑ ҫынна ҫуратса ӳстернӗ ҫӗр ҫулсерен ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ҫӗршер ҫынна пӗрлештерет. Ҫавӑнпа та малашне кунта тата та нумай ӗҫ тума палӑртнӑ. Уявӑн сумлӑ хӑнисем ялти ҫӗнӗ кану паркӗнче асра юлмалӑх ҫӑка йывӑҫӗсем лартрӗҫ. Малашне кунта туслӑх аллейи вӑй илӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.